Hamlet by William Shakespeare. Motif of the Lion King. Sophia? Lucy? 네. 자, 우리 오늘부터 이솝 이야기를 잠시 멈추고 라이온킹 그 영화의 모티브가 된 아주 옛날 책 햄릿이라는 책을 한번 보도록 할 거예요. 근데 그 책이 원래 되게 긴 책이어서 너희들이 볼 수 있도록 좀 줄여놓은 게 있거든? 네. 그런데 그거를 엄마가 더 줄였어. 더 줄여서 4번에 걸쳐서 하도록 해볼게요. 네. 그럼 시작해요. 네. Hamlet was the only son of the king of Denmark. 햄릿은 덴마크 왕의 딱 하나 있는 아들이었어. He loved his father and mother dearly. 그런데 햄릿은 아빠랑 엄마를 정말 사랑했지. And was happy in the love of a sweet lady named Ophelia. 그리고 Ophelia라는 정말 사랑스러운 여자와 사랑하고 있었어. Her father Polonius was the king's Chamberlain. 그리고 오피리아의 아버지는 왕의 아주 높은 신하였어. 그 아버지 이름이 폴로니우스야. While Hamlet was away studying at Wittenberg, his father died. 그런데 햄릿이 저기 멀리 비텐베르크에서 공부를 하고 있을 때 햄릿의 아버지, 덴마크 왕이 죽은 거야. Young Hamlet hastened home in great grief. 그래서 이 젊은 햄릿은 얼른 집으로 달려왔어. 정말 슬퍼하면서. To hear that a serpent had stung the king. 그런데 와서 들어보니까 어떤 뱀이 이 왕을 물었다는 거야. And that he was dead. 그래서 이 왕이 돌아가셨대. The young prince had loved his father so tenderly. 그런데 이 젊은 왕자는 아버지를 정말 너무너무 사랑했어. But then he found out that the queen. 그런데 햄릿이 무엇을 알아냈냐면 이 왕비면 누구야? 햄릿의 엄마지. 이 햄릿의 엄마가 Before yet the king had been laid in the ground a month. 이 햄릿의 아빠인 이 왕이 무덤에 묻힌 지 한 달도 되기 전에 had determined to marry again. 다시 결혼을 하기로 했다는 거야. 그런데 누구랑 결혼을 하기로 했냐면 and to marry the dead king's brother. 그 죽은 왕, 자기 죽은 남편의 햄릿의 아빠의 동생. 그러니까 햄릿의 삼촌이랑 한 달도 안 돼서 결혼을 하겠다는 거야. Hamlet refused to put off mourning for the wedding. 그래서 햄릿은 회식을 위해서 이 슬퍼하는 것을 멈추기를 거절했어. It is not only the black I wear on my body, he said. 내 몸에 입고 있는 이 검은 옷만이 that proves my loss. 나의 슬픔을 보여주는 게 아닙니다. I wear mourning in my heart for my dead father. 나의 돌아가신 아버지를 위해서 내 마음으로도 슬퍼하고 있어요. His son at least remembers him. 우리 아버지의 아들, 그러니까 나는 아버지를 기억하고 있고 and grieves still. 여전히 슬퍼하고 있어요. But the queen and Claudius left Hamlet. 그런데 이 왕비랑 그 삼촌인 클라우디우스는 그대로 햄릿을 내버려 두었고 to make merry over their wedding. 즐겁게 결혼 준비를 했지. Forgetting the poor good king. 그 선한 불쌍한 왕은 잊어버린 채. Who had been so kind to them both. 이 두 사람에게 너무너무 친절했던 왕이었는데도. Hamlet, left alone, began to wonder and to question as to what he ought to do. 저렇게 홀로 남겨진 햄릿은 생각을 하고 고민을 했어. 내가 뭘 해야 할까? For he could not believe the story about the snake bite. 왜냐면 이 뱀이 물었다는 이야기를 믿을 수가 없었거든. It seemed to him all too plain. 햄릿이 보기에는 아주 분명해 보였어. That the wicked Claudius had killed the king.
이 악한 클라디우스 삼촌이 왕을 죽인 게 분명해 보였어. So as to get the crown and marry the queen. 그래서 왕관을 쓰는 그 자리에 앉고 왕비와 결혼하려고 이 왕을 죽인 게 아주 분명해 보였어. Yet he had no proof. 그런데 증거가 없었어. And could not accuse Claudius. 그래서 이 클라디우스 삼촌을 고소할 수가 없었지. And while he was thus thinking, came Horatio. 햄릿이 이런 생각을 하고 있을 때 호레이쇼가 찾아왔어. A fellow student of his from Wittenberg. 비텐베르크에서 같이 공부하던 친구야. Who brought you here? asked Hamlet. 너 어떻게 여기 오게 됐어? 햄릿이 물었어. When he had greeted his friend kindly. 이 친구 호레이쇼를 친절하게 맞아들이면서 햄릿이 이렇게 이야기한 거야. I came, my lord, to see your father's funeral. 아, 왕자님, 저는 왕자님의 아버지의 장례식에 참석하러 왔습니다. I think it was to see my mother's wedding, said Hamlet bitterly. 아니, 우리 엄마의 결혼식을 보러 온 거겠지. 햄릿이 슬프게 이야기했어요. My lord, answered Horatio. 그런데 왕자님, 호레이쇼가 이야기했어. I think I saw him yesternight. 내가 왕자님의 아버지, 이전의 왕을 어젯밤에 본 것 같아요. Horatio told how he, with two gentlemen of the guard, 호레이쇼는 그래서 어떻게 경비병 두 사람이랑 had seen the king's ghost on the battlements. 저기 망대에서 왕의 귀신을 보았다는 이야기를 해주었어. Hamlet went that night. 그래서 햄릿은 그날 밤에 망대로 가봤어. And at midnight. 그리고 12시 자정이 되니까 the ghost of the king. 그 왕의 유령이 in the armor he had been wont to wear. 종종 입던 그 갑옷을 입고 appeared on the battlements. 그 망대에 나타난 거야. In the chill moonlight. 아주 차가운 달빛 아래에서. 오늘의 이야기는 여기까지. 궁금한데. 궁금해? 그 왕의 유령이 무슨 얘기를 했을까? 왕의 유령이 왜 나타났을까? 모르겠죠. 모르겠어? 그러면 오늘은 여기서 인사할까요? 네. 안녕. 안녕. 카메라에 얘기해 주세요. 안녕. 안녕. Hamlet was the only son of the King of Denmark. He loved his father and mother dearly, and was happy in the love of a sweet lady named Ophelia. His father, Polonius, was the king's chamberlain. While Hamlet was away studying at Wittenberg, his father died. Young Hamlet hastened home in great grief to hear that a serpent had stung the king, and that he was dead. The young prince had loved his father so tenderly, but then he found out that the queen, before yet the king had been laid in the ground a month, had determined to marry again, and to marry the dead king's brother. Hamlet refused to put off mourning for the wedding. It is not only the black I wear on my body, he said, that proves my loss. I wear mourning in my heart for my dead father. His son at least remembers him and grieves still. But the queen and Claudius left Hamlet to make merry over their wedding, forgetting the poor good king who had been so kind to them both. Hamlet, left alone, began to wonder and to question as to what he ought to do, for he could not believe the story about the snake bite. It seemed to him all too plain that the wicked Claudius had killed the king so as to get the crown and marry the queen. Yet he had no proof and could not accuse Claudius. And while he was thinking,
came Horatio, a fellow student of his from Wittenberg. "What brought you here?" asked Hamlet, when he had greeted his friend kindly. "I came, my lord, to see your father's funeral." "I think it was to see my mother's wedding," said Hamlet bitterly. "My lord," answered Horatio, "I think I saw him yesternight." Horatio told how he, with 2 gentlemen of the guard, had seen the king's ghost on the battlements. Hamlet went that night, and at midnight the ghost of the king, in the armour he had been wont to wear, appeared on the battlements in the chill moonlight.